Bambo Precious Chita mwaswera bwanji madzulo ano? Aswera kaya ino. Taswera bwino. Zikomo. Tili mpulogalamu yapadera pano pa radio alinafe, ndipo pulogalamu imeneyi ikutithandizira kuti tidziweko zambiri zokhudzana ndi moyo wa papa komanso zimene zimachitika pambuyo pa imfa ya papa monga mmene zatichitikiramo. Ine ndi Sam Kalimba. Bambo, poyamba tiyambe ndi kumva kukhudzika kwanu ndi imfa ya Papa Francis. Zonadi ndi zinthu zokhudza kwambiri kuti ngati mpingo wa Ecclesia Katolika tataya mtsogoleri wathu. Papa Francis anali mtsogoleri mama ochepa, odzipereka, odzichepetsa, okonda mtendere. Muzokamba zawo, muzopemba zawo, malaliko awo amakonda kwambiri kulimbikitsa anthu kuti akhale achifundo nese. Komanso amalimbikitsa kuti mayiko ngati anthu tikhale ndi chikondi ndi anthu osauka, anthu amene aulumali, amayi, ana alandire ndithu chisamaliro chokwanira. Choncho Papa Francis ndi zinthu zokhudza kuti watisiya. Ine ngati wansembe wa mpingo wa Katolika ndili wokhudzika kwambiri makamaka chifukwa cha uthenga wake umene amaulalika tsiku ndi tsiku wakudzichepetsa. Chabwino, Bambo Chita tithokoze kwambiri. Tinali ndi Bambo John Chibweza amene anatiwunikirapo umwana wa Papa Francis, kukula kwawo, kulowa unsembe, even kupita ku seminare, komanso ngakhale kusankhidwa kukhala bishop, ngakhale archbishop kumene ku Argentina mpaka amene analowera ukadino. Then tinali ndi Bambo Frank Lazaro Phiri amene anatithandiza kutizindikiritsa za upapa wawo kuti kodi anagwira ntchito motani ngati Papa Francis. Komano inuyo timafuna Bambo mutithandize mbali yakuti Papa wamwalira, tikumva kuti kumakhala anthu ena makadino kulowa mkanyumba komata kamene kamatchedwa conclave, kaya tiziti mchinyumba chomata kaya ndi kanyumba komata pachichibwa apa, komano kuti amenewa ndi amene amakagwira ntchito yosankha papa wina. So kwambiri Bambo Chita timafuna mutati fotokozerapo zokhudzana ndi zimenezi zokhudzana ndi kubwera kwa papa wina pambuyo pa papa amene watisiya. Koma poyambirira mwina titayamba ndi conclave ndi mawu mwina obwerekera programu tikupanga mchichewa, mungatitanthauzire motani kuti amene mwina sitikudziwa bwino titadziwa kuti conclave ndi chani, inayamba bwanji, ndipo mumakhala ndani Bambo Chita? Chabwino, zonadi chifukwa chakuti Papa Francis watisiya ndi kuti ngati mpingo kwenerano kukhala pansi kuti asankhe mtsogoleri wina, papa wina. Ndiye dongosolo limeneli sikuti limangochitika kukhala ngati mwachisawawayi. Pamakhala ndithu dongosolo labwino kuti makadino akumane ndi kusankha mtsogoleri wina. Choncho kukumana kwake sikuti kumpamakhala ngati pa ground ayi. Amenera kuti akumane malo abwino amene akhoza kumapemphera kuti Mulungu Mzimu Woyera awaunikire ndi kuperekanso mtsogoleri wina. Choncho kumakhala ndithu ku seclusion, kuti malo apawo kukhala ngati kudzitsekera, kukhala mmene muja kuti akamatuluka mmenemo atuluke ndi mtsogoleri wina pakati pawo. Choncho conclave ndi mawu amene akuchokera ku chilankhulo cha Chilatini conclave, ndipo timatanthauza kuti key. Mbiri ya mpingo, pakuti mpingo wathu uli ndi mbiri ozama kwambiri, koma mbuyomo papa akamwalira
pamasankhidwa wina dongosolo limachitika komano kuti tsopano conclave makadinolo ayimapita kwaokha ndikudzitsekera mmene muja ndikusankha papa wina tikhoza kuyambira mchaka cha 1276 pamene Papa Gregory wachinambala 10 amasankhidwa ndikuti conclave imeneyi tikhoza mayambira mu zaka zimenezo ndikumabwera ndithu 1492 choncho koma kuti conclave yayamba ndi zaka za 1276 mmene makadinolo anadzitsekera mnyumba yomata kuti asankhe papa wina. Ayi chabwino ndiye mwatero kuti kulilatiniko kiyi ndiye kuti kutseka kamachita kuloka kutseka ndithu ndiloko kuti inu basi mtuluka umu titelo kumeneko kumakhala ngati kuti ndithu kufuna nthawi yabwino kuti pasakhale zosokoneza zina zili zonse alowe mmenemo kuti asankhe papa because kutero kuti mbiri imanena kuti zachitikapo kuti papa wamwalira ndi kutenga nthawi yayitali papa wina asadasankhidwe. Ndipo mbiri imanena kuti zidachitikapo chaka ndi miyezi kumene 1 year and some months 6 months asadasankhidwe. Ndifo chake tsopano Papa Gregory wachinambala 10 adaona kuti pawina pakhale dongosolo labwino tsopano kuti mwina pasakhale zotsamwitsa mukudziwa ngati mpingo pamalo ponse pakhoza makhala mwina tema political interference. Ndiye amchifaka adaona kuti anthu awa azikhala paukha sokondesedwe. Nthawi imeneyo mbiri ikunena kuti atalowa mnyumba yomata imeneyi padalibe kadino wina aliyense amene amayenera akumane ndi anthu oposera awiri. Ndipo chakudya amapatsidwa kuchochera pa window. Ndikuti kenako dishi imakhala imodzi masiku akamapitirira ali mmene muja papa asadasankhidwe ndikuti chakudyaso ndi chisamaliro chimakhala ngati chikuchepetsedwako. Kuwapanga ndithu kuti anthu aja aganizire bwino ndi kubwera ndi mtsogoleri watsopano. Okay, chabwino ndiye mmene mwakambira nkutheka adi kuti kuchedwa kwa conclave kutulutsa zikhoza kupangitsa kuti ndiye kuti mpingo ukudikirira mtsogoleri koma zitenga nthawi. Now ilipo nthawi yoyikika yoti akuyenera kukumana masiku mwakuti ndipo tiyembekeza kuti pambuyo pa masiku amenewo ndi pamene tione zotsatira. Apapa ndimene limakhalira dongosolo ndikuti tikhoza kutero kuti conclave yosankha malo wa Papa Francis iyamba masiku 15 kupita ku 20 kuchokera pamene Papa Francis watisiyira. Okay. Ndikuti zimene zichitika ndithu behind the locked doors. Chapel ina imachira kuti Sistine Chapel. Mene dongosolo limenelo zidayamba mchaka cha 1492 mene makadinolo amakumana mu Sistine Chapel. Pali chiyembekezo chonena kuti makadinolo pafupi 135 kuchokera mbali zonse za dziko lapansi, Africa, Asia, Europe, America akumana. Ndipo makadinolo amenewa amayenera akhale kuti ndi kuyambira zaka 80 ndi kumatsika m'musi. Okay. Ndithu. Chabwino. Ndiye kuti tuka mpapa anthu amene walowa kale.
anthu amenewa madongosolo onse panopa ndekuti ayamba kugwiragwira. Beriyo ikachitika basi ndekuti madongosolo amenewa tsopano chabwino pano tisayambe kuwerenga masiku ayi tidikire bariyo pano tisayambe kai kuwerenga masiku. Chabwino ndiye conclave amakhalano monena kuti anthu akhoza kumapemphana nzeru mmenemo mu conclave tizindikire kuti mmodzi wa iwo amatulukamo alipa. Ndekuti amene mafano ndi makandidate opena kuti ndi mlowam'malo wa papa amene watisiya. Choncho na amene amavota ndi omwewo. Timaona kuti uyu atatsogolera mpingo ikuti kuti winayi watisiya. Choncho dongosolo limanena kuti munthu amene wavoteredwa kapena wasankhidwa akuyenera akhale ndi 2/3 of the votes. Ndekuti aona kuti uyu atitsogolere ndipo anzawonso ambiri avomereza kudzera mu voti yawo kuti uyu atsogolere mpingo ngati papa otsatira. Chabwino abambo Chita tinene kuti sizingatheke kuvotera munthu amene ali kunja kadino wina amene mwina zaka zake ndizokwererapo zochulukira pa 80 koma mwina amukhalira kuti akhoza kukhala sizingatheke. Tikatengera dongosolo la mpingo ndi mmene malamulo ake amanenera amafunika kuti ambire zaka 80 choncho kadino wa zaka 90 80 chakuti ndipo kufuna kutera. Koma tikunena pano ndikuti makadino onse amene oti ndi kadinolo ndikuti anyamuka notsopano ulendo wa ku Roma. Kuti tsopano akapange dongosolo limenelo. Ndithu. Chabwino bambo Damiano Chita ndinafufuza pena zowerengasi akuti kuli kachingerezi ka kumeneku kwa zungu konena kuti ukalowa mu conclave uli papa umatha kutuluka uli kadino. Zingatanthauze chani zimenezi? Ati ukalowa mu conclave ndi mtima oti ndine papayo ndine umakatuluka kuli kadino. Ndizoonadi. Poyamba tizindikire kuti ndi utsogoleri waukulu. Ndipo zimenezi zimachitika ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Palibe munthu wina aliyense amene akhoza kudzitengera ulemerero okhala papa. Choncho palibe munthu padino aliyense amene akhoza kumadzionera kuti koma ine ndine basi. Chifukwa amene Mzimu Woyera wasankha aliyense sangadziwe. Inu ndine sitikudziwa. Ndipo ngakhale osankhidwayo sadziwanso kuti munthu ine ndituluka muno ndili papa. Choncho tizoonadi kuti kulowa uli kadino koma utadziveka kupapa ukhoza ukatulukamo kapena amatulukamo alikati ndithu. Chifukwa amasankha ndi Mulungu. Ndithu. Kodi mwina kungopereka chithunzithunzi choti kuno chotiyandikira kuno kwathu taonapo ndithu kusankhidwa kwa aepiskopi, kusankhidwa ndithu kwa auxiliary ndi zina zotero ma auxiliary ma diocese osiyanasiyana of course. Pena anthu limakhala ndi list ndithu olobambo mfumu umene pena kuti ayi pano pali shetso panoyi akhala nduyu kena koma ngozindikira zatchulidwa ndi zina. Chimachitika ndi chani ndi mpingo pa nkhani ya zimenezi kuti zimasiyana zimene anthu akuganizira? Ndi Mzimu Woyera wemweyo bambo? Ndi Mzimu Woyera.
kuti ulankhulane ndi ambuye George, ambuye Mwakwawa. Amanena kuti sindimayembekezera kuti tsiku lina ndikudzakhala episcopi. Okay. Ndi Mulungu ndithu Mzimu Woyera amene amasankha. Ngakhale ine wansembe pano sindimayembekezera kuti Chauta angapereke mphatso imeneyi kwa ine. Choncho zimene Mzimu Woyera amachita, kuti Mulungu momwe amachitira ntchito zake pansi pano, sitingazimvetse ndi nzeru za umunthu wathu. Iye ndi amene amasankha atsogoleri a mpingo, ndipo zimakhala zosemphana ndi zimene anthu akuganizira kuti mwinapa zikhala chonchi, koma zimene zimakachitika ndi zina. Ndithu. Bambo mukufotokoza bwino kwambiri. Tikabwererano ku conclave kuja mukukamba za 2/3 majority, kuti ndeti makadino amavota ndithu ngati ineyo kadino Sam kuvota ndithu kuti ndikuvotera wakuti. Chimachitikamo ndi chani mu conclave? Mapemphero, kukambirana, kampeni, kapena kuvotako? Mungatifotokozere mudi ya mu conclave Bambo Damiano Chita. Ndi chapo chifukwa choyamba ndi chimene kunena kuti ndi mu charity, ndi mu nyumba ya Mulungu, Sistine Chapel, imene amakumana. Moyo wa tsiku ndi tsiku umakhala ndithu mmenemo, kudya umakhala mmenemo, kupemphera nsembe za misa, mapemphero osiyana-siyana amene ngati ansembe maepiskopi timapemphera masalimo, zonsezo zimachitikira mmenemo. Kukhala ngati kudzipititsa kumbali kochoncho kumakhala kuti kupeza nthawi yabwino yopempha nzeru kuchokera kwa Mulungu kuti papezeke mtsogoleri wina. Choncho muli amenemo imakhala kupemphera kenako aponye mavoti, chifukwa ndi zotheka mu conclave kuponya mavoti ndikupezeka kuti palibe amene zatheka 2/3 chabwino mwina tichitenso. Choncho ndi chifukwa chake pamapezeka kuti zikutenga nthawi, chifukwa kuti kukhala zinthu zophweka ndi zongokumana hours basi tampeza wakuti wawina. Choncho imakhala ndithu nthawi ndithu siku ndi zongokumana tenji yambeni pano ayi, koma umakhala nthu moyo wa tsiku ndi tsiku, kupemphera kumakhala mmenemo, kukambirana zinthu ngati zimenezo kuti pamapeto pake pabwere mtsogoleri. Choncho muli ya mconclave imakhala imene, koma soti zindikire kuti imakhala mudi yonena kuti mtsogoleri watisiya, mudi yokuti ndingati pasiwa. Okay. Mudi imene yonse imakhalapo, chifukwa mkumano uliwonse wa makadino sikuti imene ndi conclave ayi. Kusaka conclave chifukwa chonena kuti akufuna asankhe mtsogoleri wina. Choncho mudi imeneyo tisayithaweponso yayi, kamakhalanso ndithu mudi yachisoni kuti mtsogoleri wapita. Nkhosa zimakhala ngati kuti pali kusokonekera pang'ono, uncertainty zimene papana ziyamba tili mchaka cha Jubilee, zimene amazilalika sonsipanga bwanji. Muli yake ndithu imakhala ngati mixed choncho. Chabwino. Tikadali mconclave mmene akumana makadino Bambo Chita, zimamveka tikabwerera kumudzi kuno kuti ayi dayosisi yakuti chaka chino chachitatu ilibe episikopi. Mbiri nkumati ayi amafuna wakuti ungati wakana. Iyayi panamveka kuti zavuta. Kodi mmenemo amatheka kukana makadino kuti ine mwandivotera koma ine ayi sinkwanitsa ndakaniratu? Tikamawerenga mbiri ya mpingo ndisadakunepo utero. Mabe wonga ndanenera kuti kukhalatu papa si chinthu chitopepuka. Umunthu wa munthu hayi sichodabwitsa kuti munthu wina akhoza kunjenjemera kuti ayaya ndiona ngati
udindo wakula nkutheka kutero koma paja timatero kuti zonsezi zimachitika ndi chithandizo cha Mulungu, chithandizo cha Mzimu Woyera. Chabwino. Bambo Chita, kodi chimene tinganene ngati kuti chimaopsa mutsogoleri wa mu mpingo chingakhale chani kuti mwina munthu akhozonena kuti ineyo episkopi yayi, ineyo upapa yayi, chingakhale chiyani kwenikweni? Pamo tione momwe dziko lapansi likuyendera, tione nkhondo zimene zikuchitika m'mayiko ambiri, Russia, Ukraine akumenyana. Tikapita ku Israeli uko timaona, tikabwera kuno ku Africa, maremo Papa Francis adakafika ku South Sudan kukapempha tsogolera kumeneko kuti tasiyanani kumenyana. Tikapita ku DRC, tatiyeni tione kuti kodi ndi anthu angati amene akufa pa nyanja zikuluzikulu kufuna kukapeza mwayi ku mayiko ena. Ndi angati amene akugulitsa wanthu, human trafficking, njala, ngozi zogwa madzidzidzi, umphawi. Umatsogolera mpingo umene ukudutsa mu zinthu ngati zimenezi. Kenako titha kuonanso kuti moyo wa secular choncho obweretsa ziphunzitso zina zimene nizosavilemekeza umunthu wa munthu zikukula. Ndiye kukhala mtsogoleri wa mpingo umene uli kudutsa mu zimenezi, tsono dziko lonse lapansi ndisi chinthu chamasewera. Ndi chifukwa chake apapa anabweretsa chaka cha Jubilee, Pilgrims of Hope, kuti anthu tikhale ndi chiyembekezo ngakhale tikudutsa mu zinthu ngati zimenezi. Tisayiwale anawonso ataona momwe chilengedwe chikuwonongedwera, kuona momwe munthu walusira kuwononga chilengedwe chimene ndi mayi wanthu. Adalimbanso kalata ya Laudato Si imene tidzayikumbukira mpaka nakale chifukwa idathandiza akhristu amene amatsogolera Katolika komanso munthu wonse pa dziko lapansi. Choncho mchinthu chopeteka, mchinthu chochititsa mantha ndithu chifukwa zosokoneza anthu zimene zimakhala against mpingo, against munthu, zilipo zambiri zachulukira tsopano pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndikuti mtsogoleri mnyengo ngati zino zimakhala chinthu chofunika di munthu amene ndi wolimba. Chabwino. Ayi, ndithokoze kwambiri Bambo Chita. Tili mu conclave koma tukita kumapeto ndithu. Utsi woyera ndi utsi wakuda umatuluka. Pena mwina kutheka ungofikira woyera kapena pena kuzona wakuda, mungafotokozepo chani nkhani ya conclave ndi utsi umene umatuluka umene anthu timaona kunja kuno? Anthu amadikirira kusankhidwa kwa Papa. Pamene ndikulena pano ndimalankhula ndi anzanga amene ali komweko kuti kuli khwimbi la anthu amene asonkhana kumeneko, about 20,000 people. Ndipo anthu amenewa akayika maliro a Papa Francis ndiponso amene amachoka. Ena amadikirira ndithu kukhala panja ku St. Peter's Square, amakhala kumene kuja kumapemphera. Ndipo amadikirira mpakana Papa asankhidwe. Choncho zikapsa mu conclave kumatuluka utsi pamwamba pa 16 chapel. Ukatuluka utsi woyera ndiye kuti tsopano habe Mustafam, kapena kuti tsopano tili ndi mtsogoleri wa mpingo watsopano. Utsi wina umene umatuluka nikungowadziwitsa notsopano anthu zinthu zisadakami kodi zisadapse, ndiye pake umatuluka utsi wakuda. Ndipo anthu amene akudikira, anthu amene akupemphera, ngakhalenso dziko lapansi, inu ndi ine kulikonse tikudikirira kuti kodi Papa akhala ndani. Ndiye kumakhala kuti dziwitsa kuti zisadatheke. Koma ukatuluka woyera, ayi ndiye kuti Papa wasankhidwa.
Chabwino. Timalize ndiye koma ndi nkhani yokhuzana ndi chiyembekezo cha anthu pa dziko lonse lapansi. Zaonekera mpingo wa Katolika kuti inde mwina ngati ku Europe wa chikatolika kapena chikhristu chipita chuchepa choncho, koma kukamba za mpingo anthu ndi akukamba kwambiri, anthu ali ndi chiyembekezo. Koma nkhani zimene zikukambidwa kuti kodi conclave ya chaka chino ilitulutsira papa wa dziko lanji, tikhale nacho chiyembekezo kuti mwina tikhoza kudziwa ife anthu kapena tidikirebe Mzimu Woyera? Chifukwa chakuti ndi conclave ndi chifukwa chake ili conclave kuti anthu tsopano apita wawokha, nkovuta kudziwa kuti kodi akhoza kukhala ndani. We cannot predict kuti mwina wakuti uja. Ife amene tili kunja kuno sitingayembekezere kuti mwina kapena kodi nkukhala waku Brazil, kodi kapena nkukhala waku Ecuador, kodi nkukhala wa dziko lanji. Ifewo tili asamu tiyembekezere zimene zituluke mu conclave kuti kodi Mulungu asankha ndani kuti akhale mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lapansi. Bambo Chitha, tithokoze kwambiri kuti munalola kupereka mpata kuti anthu ambiri amene amatsatira radio ali nafe amve ndi kudziwa za conclave ndi chani komanso zikutani ku Rome. Tithokoze kwambiri. Mwina mukhoza kutipatsa mawu otsekera programu yathu iyi, Bambo Chitha? Zikomo kwambiri. Ife tonse ngati akhristu komanso onse akufuna kwabwino tigwirane manja nthawi makamaka kupempherera mpingo wathu, kupempherera kuti papezeke mtsogoleri amene atenga pamene Papa Francis anali ndikumayendetsa mpingo kupita kutsogolo, ngakhale pali zinthu zovuta, nyengo zovuta zimene zikuonekera anthu pa dziko lapansi. Choncho tilize ndiso kupempherera mpingo. Tithokoze kwambiri Bambo Chitha. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene ndi Bambo Damian Precious Chitha amene akutiyankhula kuchokera ndithu kugomba tili nali nawo mu archdiocese mwathu muno anatalikirapo, koma atithandiza kuti tidziwe ndithu kuti kodi conclave ndi chani, koma izi zabwera pambuyo pa kumva kuti kodi Papa Francis anali yani, komanso kodi Papa Francis analowa bwanji msembe, Papa Francis analowa bwanji wa bishop, ukadino komanso upapa. Dzulo limene lero timamva za conclave, gulu la makadino a zaka zochepera 80 amene akhale akusankha papa wathu watsopano pambuyo pakuyika maliro a Papa Francis. Mudzakhalenso pompo mawa pamene ndithu tidzakhale ndi Bambo Maxwell Kubalasa amene adzatiuze nkhani yokhudzana ndi legacy ya Papa Francis. Kodi Papa Francis ntchito zake ndi ziti? Ndithokoze kuti tinali limodzi. Ine ndi Tom Kalimba, mukhale ndi madzulo opambana. Zikomo kwambiri.